into yokuqala endayenzayo yakuhlambulula izinyanya zami yabo phambi koba ndamkela isipho abazenaso phambi koba ndamkela isipho abazenaso kum yayikubahlambulula kuqala. Ndiyakuva khona ucacisele futhi what is it with this thing yoba xa kukho imisebenzi enjalo ekhaya kuthiwe izinja mazingabethwa zingaxoxwa ngoba zizinyanya? Abantu abakweli lokuthula ne bahlala okay mandithi mangathi abantu umoya uhlale khona everywhere ne cha asuboni njalo kilentuzi esolenyama andiyazi ba ngumthetho oqala phi osuka phi kodwa ayonja qha izilwane zininzi ezi presentation okanye physical presentation yabantu abalelo ukuthula. So isinyanya sokuqala esikhoye yadini osibunayo ngamehlo yinja lento xa kubusuku nokwenza nomkhulungwane xa kuba kukho umoya omdaka sasiyawubona yanqunga kwenza umkhulungwane. So isinyanya sokuqala iba yinja ilento kunyanzelekile ibizinja zingabethwa yabo like isuka apho lonto isinyanya sokuqala yabo like eyona nto isondeleyo ukuthi thina singabantu ewubonayo umoya ngamehlo enyama wayo yona inja thina sikwazi ubona nje normal ngamehlo enyama umoya but inja yona iyakwazi ukubona ngenza zonke zazinto. So lento kuthiwa inja sisinyanya because iyaxhomana nomoya, iyawubona umoya ozekahle, iyawubona umoya ungazanga kahle yabo. So iqala lapho yabo. Ndiyakuva butwa. So I'm going to go back a bit kulento ethetha ngayo yokuba xa uzokwamkela isiphiwo sakho siye sithi uvuma ukufa. So xa uvuma ukufa John ndiyagodola yes xa uzovuma ukufa ne njengoba usithi ba kufuneka aqale kufuneka atle inhlambuluko. And then now you find it so fashionable. Other people be like, yo kaloku mna ndathatha umoya wesifebe. I'm sorry to say that, excuse my French, but that's other people say. And then unalento ke ngokuthiwe abanye they would proudly say mna ndiligedla. Igedla ke lenze dark things and nento ezikhanyayo, which mna andikholelwa uba awunokwazi ukuhlanganisa into emhlophe nobumnyama asihlangani. And then siyesifumane ke ngokabantu kwi social platforms where they would still say uzawuniphila mna ndinalento ba uzakwazi njani uniphilisa phezulu kububulele. That's what, and then they proudly saying it out there. And ndine problem ke ngoku njengoba utshila ba kwakukho izanuse ezazinemfihlo zesizwe ifana nawe xa uphiwe isiphiwo sakho. It's a sacred thing. What's your take in this thing yabantu bethu who goes kuma behlola enantsikeni kwi platforms ba unphethwe into ethile nento ethile hamba uyofuna into ethile nento ethile uhlanganise nento ethile? What's your take? I cringe mna. I'm not saying that ndiyajudge, but I'm gonna say this. Dinalo ngxaki mna. So wena ndifuna ukwazi yakho view when it comes to balendo ba eyethu imfihlo it's out ibhensisiwe. Going back uba unobangela kudala kwakuye kuthiwe ungasizeli nenhlanga. Kwakwenzelwa lento ba masingabhensisi imfihlo zethu. I believe so, as much as ngoku zezathiwa amagama abo interracial kuthiwa sine racism go traditionalism nontontoni xenophobic, but I think the whole point it was masigcineni lento yethu imfihlo yethu. So what's your take in this thing yokuba izinto zibhensile? Njengoba ngitshilo ndendathi naku ndithi I can't believe ba ndithetha phambi kwecamera ba ndingumuntu ophiweyo osebenza kanje nakanje. Anikwazi ukugxeka ne umuntu okhetha ukwenza ngehlobo enza ngalo, but mina ngokunokwami yabo ndiyakholwa uba like xa uphiwe ngokonene you don't have to advertise yourself yabo. Ndikholwa kanjalo xa le ndihamba nawe
xa lo moya ehamba nawe asikho isidingo soba manibeke kwibhayo yam uba like traditional healer or what yabo intontoni mna kum like anditsho uburongo oyenzayo but mna kum andiboni uba funeka mandibeke iinamba zam phaa ndithini okanye ndichaze uba bendincede ubani kanje kanje yonke into yam endiyenzayo ndenza imfihlakoleni yam yabo so andikwazi uba noluvo ngabantu abayenzayo but ndicinga uba mna lento endiyithethayo isondele kwiminqweno okanye nakwindlela abantu bakuthi ababezihamba yabo because kuyo yonke eyam indlela andibazi abantu bandifumane njani but I've been helping people abavele nje ndodibana nje nomuntu endleleni nje acela inamba yam yazi uyandihlekisa ne ndifuna uyitsho lento guys on a cam because ndiyakhumbula ndincokola nawe ngalamini so bendizama uqonda uba mhlawumbe zintoni into enga mhlawumbe xa ufika just xhasa umphefumulo uyabona uyanqunga okay uyanqunga and honestly speaking khange uyitsho yonke lento lento so phezolo ndiyacinga ndithi yazi inoba ubhuti mhlambe ungumuntu wabantu abadala qha uyonqena ukutsho kumhlambe ukholela uba ayonto funeka amane eyipapasha ayonto endibeka qala kukumhlobo bam kha benibuya eBloemfontein nge27 kaJuly so like he was supposed to do something for me so that must postpone kulo weekend ilentos so uyanibuza ba like bekwenza poetry lentos did know like bendihambe ngomnye umsebenzi I was like photography no dakhe ndimxelele ba ndibasa like bra siphila nawe njani since mfethu ndikubona apha kwendawo since 2018 ndilowo ndikubona apha kwendawo siphaba zichomi but awukazi watsho apha ko ndithi asikaze sancokola into efuna manduxelele ba ndingumuntu okanje so apho ndiyakhona ke lento ndithi mina ke nje ndisithi kuwe okay ke bhuti ndiza kwenza umphokoqo namasi uyayazi nobangela walonto leyo it's because of ndakhuliswa kodwa akho kwayeza lihlalayo emasini ndiqamba okay noba uzawukhululeka mhlambe xa izawutya lento ayaziyo uba akho mthi uzinzayo kuyo but ke I appreciate you for ukuba mawuzazi bongibani akho nto imnandi njengokuba uzazi wena bongibani and ukholele entwenini